ti go-kart. Nangaramid ni Dad iti go-kart. Kayat ni Biff dayjay go-kart. Kayat ni Chip dayjay go-kart. Kayat ni Biff nga umuna. Kayat ni Chip nga umuna. Nagduron ni Biff. Nagguyod ni Chip. Nag-apada. Aksarding kayo, kuna ni Dad. Aksarding kayo, kuna ni Mom. Indulin ni Dad dayjay go-kart. Nangaramid da iti swing. Ay na! Saan na kayat the Biff can Chip ti agsin no blat?